Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ал-муаха. Пайхамарца цул тӀаьхьа вежаралла дихкар царна юкъа, вежаралла юкъадиллар царна, мухӀажиршна, ансаршна. Цуьнан маьӀна хӀун дара дуьйцур ду вай. بعد أن بنى صلى الله عليه وسلم مسجدا, маьждиг динчул тӀаьхьа пайхамарца, آخى بين المهاجرين وكانوا 90 رجلا. Цо мухӀажиршна, ансаршна юкъахь вежаралла дихкар цо. МухӀажирш бакъбаруна Маккера хьабаьхкина, 90 رجلا, 90 къонах вара уьш. وبين الأنصار على المواساة. Иза и гергарло, и вежаралла царна юкъахь дехкар бахьана Ӏалашо хӀун яра, царна хилла долуш долу хало, бала, сингаттам шайн даьхнех уьш бовлар, Маккехь ша болу шайн бахам Ӏадбитина хьабаьхкина болуш болу. Царна цхьа жимма гӀо хилийта, цхьа жимма синтем хилийта, церан дог эца, иштта Ӏалашо йолуш дина хӀума дара и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Юха кхин хӀун дара? Цара يتوارثون بعد الموت, уьш беллачул тӀаьхьа ансарш, масала, велла меттиг нислахь а, ирс кхочуш а хуьлуш а бара уьш, мухӀажирунаш хьабаьхкина болу. И маьӀна дара и вежаралла бохуш долу. Нагахь санна ансаршах цхьаъ велча, мухӀажирша церан гергара наха ирс ма кхаччара, ансарша гергара нахана ирс ма кхаччара, иштта мухӀажиршна ирс кхочуш а дара. Иштта и болх бинера, и хӀума хьадогӀуш дара إلى وقعة بدر. Бадр олуш йолу и тӀом, иза вовшаха мушрик нахаца вайн ма-аллара дуьххьара хилла йолуш йолу сражение иза. И хиллалц и хьукма лелош хьадогӀуш дара мухӀажиршна, ансаршна юкъахь пайхамарца юкъадиллина и вежаралла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.